Il marche. De gel en demi-jour, il marche. Traverse routes et méridiens, déserts, sierras et plaines. Remonte à toute allure le mascaret de son enfance, sa houppelande de granit chevillée au corps. Mais se souviendra-t-il? Il marche. Les contreforts de sa mémoire cèdent sous la cohue. Dans le gypse des larmes, des géoglyphes sinuent sous ses paupières. Singes et colibris franchissent les ravins, lignes vouées au ciel, lèvres cousues. Mais se souviendra-t-il? Coureur de bois, il marche, morsure qu'en son hiver l'aube dispute à l'aube. Mais se souviendra-t-il de la danse des esprits fauchés dans les ravins, du sang que la détresse dédie aux neiges fraîchement tombées? Il marche, loup d'un clan sans repos, mortaisé à la terre. Sans se soucier du feu, il marche, éveille sur le seuil de sa maison défaite. Le chien qui le regarde est mort depuis longtemps. Peau de tambour, ocelle, pour un cœur sans repos, danse, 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 ocelle des savanes, du bush et de l'arbre carquois, danse, ocelle comme buveur de brume. Il marche et rêve d'un royaume où les routes se perdent. Sait-il que la pierre meurt de n'être pas aimée? Enfant déjà, il convoyait l'arbre nomade jusqu'aux lisières du soir, un feu de brousse dans la gorge. La nuit décelait sa présence, trace des fleuves que des aborigènes vêtus de cendres et de limon roulaient à perte d'horizon comme une offrande. Enfant, ce qui lui reste de l'enfance, son nom de source lige, est sur la ligne d'ombre, le mufle du poème embusqué dans la nuit. Il marche, les pieds profondément entaillés par des débris de roches. Il marche, et son visage ruisselle d'une patience limpide. Dès l'aube, la lumière s'en empare comme d'un sacrifice. Le sol qui se dérobe suspend le tracé de son effondrement. Il marche, sa supplique de feu dévorant la savane. Marcher ici, pluie des regards comme naître au rivage. Il va, son havresac de semeur, grain des étoiles sur le miroir brisé de la mer. C'est donc ici, la lune frappa jadis un rocher de sa dent, qu'il en acquit anguilles ou lézards, peuple des terres ou de la mer. C'est donc ici, chaque poisson est une île, que l'île est un volcan, et le volcan le monde. Il va. Sur la pirogue à balancier de son enfance, l'homme dessine les contours de son propre visage. Il va, des mains de caravelle, consume l'attente de ses yeux. Le vent se lève. La voici devant lui, sa chevelure ritournelle défiant les cyclones. Voici qu'une robe nue trouve un feuillage en son regard, que des doigts courent sur la peau des solstices. Il va, la voici devant lui, femme d'un monde à rebours, qui dresse sous la pluie la proue de ta poitrine.
Quand la mer monte, une grotte s'ouvre dans la mer, et j'entre dans tes rêves.